Ito na. Kang Aldo-Aldo pa rin. Inyang Birhen talaga. Aldo-aldo kang Maria, gagale ke't malsinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reyna matas dili. Ausan mi yang Birhen Indu, malugud kekeng tutu. Ing ka-21 a aldo ning Flores de Maria. Miging tapat ya i Maria karing aldo-aldo nang katungkulan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Manatili sana kekatamu ing pamaglingap at kapayapan ning Ginu. Amen. Amen. Pamuklat a amanu. Misabi na pun, king dininan ning Dios di Jesus, Maria at Jose, sara-sariling tungkulan a dapat dang gampanan para king kaganapan ning kekatamung kaligtasan. Makanyan man, deti mibibie lang antimong karaniwan a melalang. Miging kamistilan mu naman karela ing tupad karing katungkulan da king aldo-aldo rang pamibie-bie. Pasalamat tamu ngeni king Dios, kapamilatan na niting gagawan tamung pamiparangal kang Maria. Kanita, kapamilatan na naman ning kekatang pamanupad karing aldo-aldo tamung tungkulan, makapakiabe tamu kaya king pamiladlad king mayap a balita at pangatupad ning kaligtasan. Panalangin a pagmula. Panalangin a pagmula. Manalangin tamu. O Dios a linalang king sabla, birian mung akasaup me ing tau king pamitatag mung bayung balayan, mananung ing aldo-aldo ming pamirapat-dapat, munye tula't kapurian keka, ngeni't kapilan man. Amen. Amen. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Lucas. Balang banua, pupunta la Jerusalem ding pengari nang Jesus para king fiesta ning Paskua. Inyang labi neng aduang banua ya edad i Jesus, sinuba la Jerusalem, at tinagun king fiesta antimo ing sadya. Kalabas da ring aldo fiesta at inyang pauli na la, ing anak a Jesus, pepailakuan ya Jerusalem. Dapot iti, e ra kamalayan ing kayang pengari. Bala ra kayabe reng maglakad. Ikua rang mekatalakad patingapun, mekapaglakad patingapun, bayu re aganakang penintun karing kamag-anak da't kakilala. Inyang e re ya akit, migbalik la Jerusalem, penintun de. Katlung aldo ikit de kilub ning templo, makalukluk ya busal da ring doktores ding Hudios. Makiramdam ya karela at mangutang. Ding sablang makaramdam kaya, peniglun de reng karing mangatas nang pakibat. Mengapamulala la ring keyang pengari. Panakit da kaya. At indu na ngana kaya, "Anak ku, ba't makanyan ing depatan mu kekami? Ibpa mu ampon aku migaganaka king e mu nanu king pamanintun mi keka." Dapot, mekibat ya karela ngana, "Bakit penintun yu ku? E yu wari balu king kailangan kung sikasuan ing kang Ibpa ku?" Dapot, e ra atalastas ing sinabi na karela. Tinuki yang migbalik kambe ra karin Nazaret, at menatili lalam nang upaya. Indu na, sinimpan na ing sabla king pusu na. I Jesus sinulung ya king edad a ketang kabiasnan. Babie tula king Dios at karing tau. At iti ya ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pamigunam, lukluk ta pu. Dimdam tamu king agyang Jesus, anak ya pa, at edad yang 12, balu na at makatalaga yang tupad king keyang obra bilang talapangabus ning meto yatu, antimong kapamintuan king kaburian ning Ibpa nang atyu banua. Makanyan man, tinuki yang minuli kari Jose at Maria, at miging mapamintu ya karela. Jesus, miragul ya't sinulung king edad at kabiasnan, at migdala yang tula at saya king harapan ning Dios at ding tau. Kayabe nang Maria at Jose, Jesus, mibibie lang kalupa ring karaniwan a anak ning balen ning Nazaret. Ing banal a pamilya, mibili ya lalam ning upaya ding batas ning naturalisa. Mig-obra la naman para king karelang aldo-aldo pagkabie di Jesus, Maria at Jose. Kalupa da ring aliwang tau, mipagal la naman, mitudtud la, mengan la, meranup, at migpainawa. Kalupa nang Jesus, i Maria, mibibie yang antimong karaniwan a pengaring babai, asawa, kasiping bale, at memalen. Antimo rin kalupa nang Jesus, ditak-ditak misala king kaisipan nang Maria ing keyang dake king kaligtasan ning tau. King mitmung kapibabatan, penintun da't pigdulapan ing misteryu na neting lugud ning Dios. Bista't man i Maria, miging malapit yang malapit kang Jesus, kaburian na pa mu rin ning Dios king isundu nang Maria ing pamanupad na karing aldo-aldo rang tungkulan king bie keti king yatu. Ban kapamilatan na niti, apakit na ing kaganapan da ring grasyang ibat king Dios, at ban keta, aranasan na naman ing malugud at pamantabe ning Ibpa a mig-obra mu rin karing pangkaraniwan a paralan. Antimo i Maria, itamu mu naman, panandaman tamu ing mapamakalulung pamaglingap ning Dios king bie tamu, nung sasalpantayanan tamung gugunyat ya naman ing Ibpa, kapamilatan da ring kararaptanan tamu aldo-aldo. Kapamilatan ning saup da, sumulung tamu naman sana king kabiasnan tungkul king Dios at maging lalu tamung magmalasakit karing kekatang kalupang tau. Ngeni, manahimik tamu sagli ban migunam at manalangin agpang king misaing dimdam tamu. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu. Bendisyunan mu la, O Ginu, ding sablang lelangan ding gamat mu. Bendisyunan mu la, O Ginu, ding sablang lelangan ding gamat mu. Bayu la pa linto ring bunduk, o bayu ya pa misapuak ing labuad a ing yatu. Ika na ing Dios alang panibatan at alang kayangganan. Bendisyunan mu la. Bendisyunan mu la, O Ginu, ding sablang lelangan ding gamat mu. Malyari ming ibalik ing tau king alikabuk. Makagyung sabian mu, magbalik kayu. O mistulang anak ning tau, keka, ding libung banua, anti la mung metung a aldo, mengari la mu king napun, dinatang at milabas, anti lang metung a oras ning bengi. Bendisyunan mu la, O Ginu, ding sablang lelangan ding gamat mu. Ituru mu keng kilala king kayarian na ning bie, balang mikapnuan kabiasnan ding pusu mi. Ginu, payaplak ka anggang kapilan wari ing kekang kamua, karening kalulung alipan mu. Pakalulu ka. Bendisyunan mu la, O Ginu, ding sablang lelangan ding gamat mu. Katmuan mu kami king lugud mu, ban masaya kami't matula balang aldo. Pakit mu karing kekang talasuyu ing arapat para kekarela. Pakit mu karing anak da ing kekang ligaya. Bendisyunan mu la, O Ginu, ding sablang lelangan ding gamat mu. Panalangin ning balen. Binye ne king tau ning Ibpang Miglalang ing panibala king anggang bage keti king yatu. Aduan tamu kaya na sana saupan na katamu ban agusalan tang maimas-amas iting katungkulan para king ikaligaya ning keyang lagyu at para king ikasaplala ning metung kaitawan. Sabian tamu kaya ngeni, Ginu, pakiramdaman mu ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman mu ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, ban keta maging tapat la king karelang pamanungkulan at magkapilit dang ipaglaban ing katuliran ding sabla, lalu na ring pakakalulu at magkakasakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekang balayan. Para karing maklak, bulag, lumpu, ding sablang masakit at atin kapansanan king katawan, inya sanang karelang kabilian i miging sumbagal king karelang pamibie-bie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekang balayan. Para karing anggang alang kapanintunan, pauli ning kailan kalma, at para karing paobra at talapag-obra, ban keta misaup-saupan la para king ikasaplala at ikarangal ning yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekang balayan. Para karing sablang talapag-obra, ding kaminero, karpintero, ortelano, manasan, magtinda, kusinero, labandera, at aliwa pa, ban keta daptan da ing karelang katungkulan, e mu para karing sarili dang kayapan, nune pa naman, pauli na ning karelang kapagnasan sumuyu karing parang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekang balayan. Ngeni sabian ta lang tahimik ding kekatang pansariling kayadwanan. Magkanta ku. Sabian ta. Indung Banal. Antabayanan mu kaming parati king sablang gagawan mi. Saupan mu kami sana, ban e ke sumawang tutupad kareting kekang katungkulan, kabang paninayan mi ya ing panyatang nang pasibayung Kristong kekang Anak, angga king alang angga. Amen. Pamagdaun sampaga. Indung Banal, uliran mi ing kekang kalinisan, ing pusu mi tagulaling keka, Indu ming Birhen, ing marok e mi na daptan king pusu babie subyang. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. Indung mamu ing bulan mu, pagmasusyan mi ya ngan. Sampaga la ring yampang mi, pakadurup la keka, ing kekeng ain dimut mu, dapot ibat king pusu. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. Kang Jesus ing Anak mung mal, ing sabla babie mi ngan. Me ampon mate ke sana, kambe nang Jesus. Jesus, Maria, balang aldo, balang oras, king pusu mi kakablas. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. O Maria, O Maria, ibie mu ing bendisyun mu. Tauling panalangin. Manalangin tamu. Pasalamat kami keka, O Ginung Miglalang, Talapangabus at Talapamatula, uling kapamilatan ning kekang grasya, mikarakayanan kami king keyang upaya. Ituru mu kaming magsanmetung karing aliwa, ban keta magari ing kapayapan at ing pamikakalugud keting yatu, pakasautan mi angga king alang angga. Amen. Panalangin para king bendisyun ning Ginu. Antabayanan na kata sana king mapamakalulung Dios at layun dinan kapayapan king kekatang aldo-aldo pamibie-bie. Amen. Idayu na kata sana king eganaganang kaligaligan at dinan no sang sikanan ding kekatamung pusu king kayang lugud. Amen. Palablaba na sana ing kekatang kasalpantayanan, kapanayan at pamanlugud, at ayapusan taya sana ing Mariang Indu na. Amen. Manatili ya sana kekanamu ing Dios Ibpa, Anak, at king Espiritu Santo. Amen. Amen. Indu ning Dios, Indu ning Dios, nanu mu ing aduan ku? Aliwa ing bandi ning yatu, ya ning tulang ku kupas, o Indu ning Dios, Indu ning Dios, ya ing imbut ku. Ing anak mung mal a kekang kakaulan, i Jesus a bandi mu. Indu ning Dios, Indu ning Dios, ani ku king malat, ipatilip me ing anak mu, a nung nun ku misadsad, o Indu ning Dios, Indu ning Dios, oyni ing aduan ku. Nung miras na sa ing tauli kung oras, agad meng pakit kaku. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Mayap a gatpanapun pu karing sabla. Para kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin, kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul. Antimurin, Sita Celis, Erwin Dizon, Josephine Patdu Villarino, Dolly Canda, kambe da ring karelang pamilya. Special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, kambe da ring karelang pamilya. Para king birthday nang Salvador Patdu, 83rd birthday, John Del William Suba, Riley Banal Matias, Pepito Banal, at ing kekatamung kapatad a lektor, i Brother Kelvin Tolentino. Para king malagwa nang kapaldanan, Andre Louis Pineda. Yabe tala naman pu ring kaladua da ring kekatamung kapatad a miangu na bie, para king death anniversary nang Aniano, Segismundo Jr., para king 9 days nang Domingo, Anthony Mateo, para king 40 days nang Manuel. Second death anniversary nang Epifania, at ing kaladua, yuli no sana king maligaya nang kayarian, Jose Sr., Anastasio, Teresa, Leonor, Noli Sr., Edwin, Rodolfo, Gonzalo, Loreta, Valentino, Marian, Mercedes, Bernardino Sr., Teresita, Ernesto, Gloria, Virgilio, Jose, Juanita, Segundina, Javier. Alang anggang kapaynawan ipagkalub mu karela, O Ginu, ring kaladua ring kapatad tamu, i Francisco Garcia, a kasalukuyang makaburul king Block 107, Lot 11, Barangay Potrero, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Remedios Lampa, a kasalukuyan namang makaburul king mortuaryo ning parokya. At anggang ding kaladua king purgatoryo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun, Biyernes ning kapitu nang Domingo ning pamanyubling mebie. Antipona para king pamagmula. I Kristo kaluguran na katamu, at king keyang kamatayan timawa na katamu king kasalanan, at gewa na katang lahi ning ari at saserdote, ban sumuyu king keyang Dios at Ibpa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kambe ring kekatang panalangin at kayadwanan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pamu at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Dios, king pamipaligaya mu kang Kristo at pamiparala mu kekami king kekang Espiritu, biklat ming dalan papunta king bie alang angga. Ing pamakirake mi kaniting kalam, pasulungan na sana ing lugud mi, at pasiknangan ing kekaming kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ing Aring Agripa at i Bernice, dinatang la Cesarea, ban dalawan de't pugayan i Festo. Inyang miglambat nong bagya karin, abuklat nang Festo king ari ing kasu nang Pablo. Ngana, ating metung a makasukul keti, a kalakwanan na pa, ning administrasyun ning Gobernador Felix. Biklat dang pasibayu kanaku, at kanitang minta ku Jerusalem, ding pamuntuk ding saserdote at ding makatua ring Judio ing kasu. At inawad da kanaku ing sentensyahan ku ne. Dapot sinabi ku karela king e ra ugali ding manungkulan ning imperyo ning Roma ing ipapate re ing ninu pa mang taung bibintangan dang pamikasala anggang e no akayarap king usgadu ring bibintang keya, anggang e mika pamikatagun, ipaglualu na ing keyang sarili king bibintang da laban keya. Kanitang dinatang la keti, e ku pepasayang a panaun, agad-agad itang kabukasan, linukluk ku king usgadu, at inutus kung iyarap de kanaku ing tau. Inyang ikua rang mekapiyarap king usgadu, ala no mang inarap nanuman karing pamikasalang isipan kung iyapag da. Ing karelang piyamanuan laban keya, makainggil mung bukud king sarili rang relihiyun, at tungkul king metung a taung milagyuan Jesus. Mete ne kanu ing taung iti, dapot pipilit nang Pablo king mabie ya. E ku balu nung makananu kung atulan ing pisasabian ita. Inya kitang ku kang Pablo, nung bisa ya karin na Jerusalem, malitis tungkul king bibintang da laban keya. Dapot i Pablo, minapelar ya. Inawad na ing e ya milako guardia, at ing emperador ya ing lumitis king kasu na. Inya inutus ku ing guardiahan ya anggang e ke akuang aparala king emperador. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono, at mag-ari ya king meto ketawan. Ikong masikan at mayupayang anghel, purian ye ing Ginu. Ikong mayupaya at masikanan a mamintu king keyang amanu. King banua ne binili ning Ginu ing keyang trono. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ume kayu at ituru ing kakung ebanghelyu karing sablang tau. Kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mekapagalmusal na la, kitnan neng Jesus i Simon Pedro, ngana, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko maigit karene?" "Wa, Ginu, balu mu ing kaluguran da ka," nganang mekibat Pedro. Sinabi nang Jesus keya, "Pakanan mo ring kakung biserung tupa." Kitang nang kaduang ukdu keya, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" Mekibat ya i Pedro, "Wa, Ginu, balu mu king kaluguran da ka." Nganang Jesus keya, "Ingatan mo ring tupa ku." Kitang na keya king katlung ukdu, "Simon, anak nang Juan, kaluguran mu ko?" Melungkut ya i Pedro uling mekatatlu na nakitang keya, "Kaluguran mu ko?" At mekibat ya, "Ginu, balu mu ing sabla. Balu mu king kaluguran da ka." Sinabi nang Jesus keya, "Pakanan mu ring tupa ku. Ing katutuan sasabian ku keka, inyang kayanakan ka, ika ing pipiblas king sarili mu, at lalakad ka nung nu ka bisang munta. Dapot tumua ka, yatyat mu ring gamat mu at aliwa ya ing papiblas keka at midala keka king lugal a e ka bisang munta." Sinabi na iti ban ipawaga na nung makananu yang mate i Pedro at munye kaligayan king Dios. Pangasabi na niti, nganang Jesus keya, "Tuki ka kanaku." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Melitsun ku galang kanini. Kalapit nang kalapit kanaku. Kanyaman pung pakiramdaman sabian ning metung a tau keka, "Kaluguran da ka," ngana. Ikayu mu, nung kekayu ra sabian, "Kaluguran da ka," nga mu. E ka pu medyu mangilabut bagya. Anggyang e na ka man bisang mag-CR, ne pu? O kaya, "Kaluguran da ka," ngana. Ih, kikilig ya, ne pu? "Kaluguran da ka," ngana. Ala mu, daragul ka buntuk. Manyaman ya pung pakiramdaman nung sinabi nang kaluguran da ka. Pero kening ebanghelyung dimdam tamu, kaluguran kung kapatad, mas migit pa. Balamu mu ing sasabian ning Apung Ginu kang Simon Pedro, "Kaluguran mu ko?" Mekatatlung ukdu kitang na keya. Buri na sigurung pakikiramdaman ning Ginung, "Kaluguran da ka, Ginu," ngana. Mekad kikilig ya naman, mekad pu mengilabut ya naman, balamu daragul ya naman a buntuk, potang kaluguran da ka. But it's not enough to hear. E mu pu ba kabud sapat na ing damdaman me. Ing mas manyaman pu kanini, e me damdaman, panamdaman me. O ita pu ing mas manyaman. Pota pung alimbawa, kening ebanghelyu, balamu ing sabian ning Ginu, e sapat ing sabian mu at kulait mu kanaku makatatlung ukdung kaluguran mu ku. Nung kaluguran mu ku, panamdaman kung masolu iti, nung lingapan mu la ding tupa ku, nung pakanan mu la ding tupa ku, nung sesen mu la ding tupa ku, kanita ku mas migit, e mu damdaman, nune panamdaman ku ing tune mu kung kaluguran. Kaluguran kung kapatad, o ini mu naman ing panagkat ning Apung Ginu kekatamu. He's also asking each one of us, kukutnan na katamu, "Kaluguran mu ko?" Siyempre, pakibat tamu automatic, "Wa, Ginu, kaluguran da ka." Atin sumabi kekatamung ali. Kasi nung ali, ala ta dapat keni, ali. Kaluguran taya ing Apung Ginu. Pero nung pengari ka at sasabian mung kaluguran me ing Apung Ginu, paragulan mung masalese reng anak mu. Maging la sang mayap, maging la sanang maganaka at mapanyaup karing aliwa. Kanita na tune panamdaman ning Apung Ginung kaluguran taya. Mestra ka, kaluguran mu ko? Wa, Ginu, nga mu sumabi, o turuanan mung masalese ring anak karin. Datang ing aldo sana, akilala ra ing karelang bokasyun, ing karelang misyun, ing karelang pamaging mayap a memalen at mayap a Kristiano. Politiku ka, kaluguran mu ko? O e mu abusuan ding kekang sasakupan. Mapa, ingatan mu la, sesen mu la, pakabsian mu la. Pari ka, kaluguran mu ko? Siyempre, pakibat ku, opu, Ginu, kaluguran da ka. O pastulan mung masalese reng tau king kekang parokya, king mayap a pastul, ne pu. Ita sanang akit da't akilala re ing Ginu, mabie ya king kekatamung komunidad, king kekatang balayan, at mayakit ing pamikakalugud, pamipagmasabal, at pamisasanmetung. Kanita ya tune panamdaman na ning Dios ing kaluguran taya. Itamu man sasabian taya ini king balang metung, kaluguran da ka. It's not enough, e pu sapat ing damdaman ya mu. Ing tune lulugud, panamdaman ya, uling ing pusu yang tune makaramdam king lugud. Amen. Kapatad kang Kristo Jesus, manalangin ta king Ibpa tang atsu banua, a mitubud king keyang Anak, ing kekatang Ari at matas a saserdote, a miparangalan karin banua, manatili pa murin king keyang pangatau, ban adala na katamung makirake king keyang kadiosan. Ngatangan pung manalangin. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, paralan no sa keya ring kalam ning Banal a Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang opisyal pampubliku, iparalan ne sa karela ning Ginung Jesus ing espiritu ning hustisya at katutuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang sasalpantaya king tune Dios, pisanmetungan no sa ning Espiritu king lugud at pamikakapatad, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kareng kaladua king purgatoryo, kapamilatan ning keyang pamaitas, tarian no sa nang Kristo king ligaya banua, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sa king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, balu mu ring bilang ding pinili mung akayabe manggaman kapilan. Mananu na sanang ding lagyu ra ding sablang ipanalangin mi, mayakit la king libru ning bie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud at pakalulu, yayampang mi la ring kekeng ain arapan mu. Itubud me ing kekang banal a Espiritu ban linisan no ring bie mi, at kapamilatan na niti, maging karapat-dapat la ring daun mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangun nang katawan, malino nang pepakit ing keyang sarili karing keyang alagad, at king akakit da, menukyat ya banua king keyang pangalukluk da ne mung wanan, apakiagum na ing kekaming pangatau king keyang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape. At kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening daraun mi, gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na mismu ning Ginu. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king sablang kaligaligan, kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie, manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulung mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangkalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para karing ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Virgen, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Eukaristia ing kekaming tinape ning bie at ing sakramentu ning pangapatawad mi. Ing pamakirake mi kaniting misteryu, iyatad na ke sana king bie alang angga, a nung nu ya Ginu Jesus, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu.